Lia-na'in Tasi-Tolu hamutuk ho líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão, ho José Ramos Horta, ho ekipa tomak halo serimónia rituál iha Fatu Bolu Aileu, hanesan serimónia rituál ba supa bee iha Lagoa Tasi-Tolu no reabilitasaun estrada Maas-Lido. Liuhusi dadolin lia-na'in Abílio Tasiraden iha fatin kultura Tasi-Tolu, Sábadu semana kotuk dehan, serimónia ne'e importante tebes, tanba akontese kalamidade iha loron 4 fulan Abríl liubá, komunidade iha Tasi-Tolu tomak sofre ba inundasaun. Tanba ne'e, líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão tun hodi mai halo abertura kulturál iha fatin ne'e, hotu tiha mak foin hahú supa bee iha lagoa no haree ba progresu bee normál fali, tan ne'e mak hala'o serimónia rituál agradesimentu. Ne'ebé fó hodi, bee lulik sira, fatuk lulik sira, ai lulik sira, tika lulik sira, surik lulik sira, roda lulik sira, ne'ebé fó hodi, mai kedas hosi foho, ho tasi, rai ulun, no rai ikun, ne'ebé fó hodi, haforma bikan iha ne'ebá, mai ita hamutuk, ho avó Nana, hodi han hamutuk, han hadame, para buat sira ne'ebé ke imi hirus ami, hirus ba mais, agora daudaun ne'e, ami hakru'uk nafatin ba ita-boot sira, hosi lulik sira, ne'ebé ke agora daudaun, iha Timor laran tomak, uma ulun-ulun sira-ne'e, mai ita hamutuk hotu, iha fatin ne'ebé, agora daudaun ne'e, ha'u rasik, hosi Malalo, Kaketu no Mota-Ain, Betoma, Wisu Lau no Nalhoho, ne'e ema Bidau, Maun Mata, ema Lakoto, ne'e mak hodi, forma tiha, rai Dili, rai Fransa ida-ne'e mai, ne'ebé agora daudaun, ami hahú hosi ikun, no ulun, no kabasan sira, ne'e klaru. Nia mós afirma liután katak serimónia rituál ne'e importante tebes, no agradese tanba durante fulan rua nia laran, progresu supa bee iha Lagoa Tasi-Tolu la'o di'ak. Tuir observasaun STL iha terrenu haree katak, bainhira sai iha fatuk banku, simu atrasaun kulturál husi lia-na'in sira ho hananu dadolin, no look buah malus tuir kultura Timor-Leste nian. Madalena Horta, Guilhermina Franco, STL News.